Begitulah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memberi contoh tentang sopan santun yang mulia kepada orang lain. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak berlama-lama mengetuk rumah. Jika salam beliau tidak terjawab juga, beliau lebih memilih pulang. Hadiah terbaik yang beliau berikan untuk orang-orang yang dikunjungi adalah doa. Abah, mari kita malam hari ini mendengarkan bacaan buku Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Teladanku, buku ke-12, Teladan Umat Manusia. Mari anak Abah, kita berdoa dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rizqna ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan sholihan mutaqabbalan. Amin. Baik, Abah, sekarang kita lanjutkan cerita kita. Kerendahan hati dan kemudahan Rasulullah Sallallahu. Ini sudah ya. Kita lanjut. Keramahan dan kemudahan Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Anak-anak Abah tersayang, kisah berikut ini juga merupakan contoh betapa rendah hatinya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jabir bin Abdullah berkata, di Madinah ada seorang Yahudi. Dia memberikan pinjaman kepada saya dengan jaminan buah kurma yang masih menunggu saat petiknya tiba. Namun pada tahun itu kurma terlambat berbuah. Ini gambarnya anak apa? Apa gambarnya kan? Nampak. Maka ketika orang Yahudi itu datang kepadaku pada musim petik, aku tidak punya apa-apa untuk membayar. Aku minta dia menunggu, tapi dia tidak mau. Maka hal itu saya adukan pada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau bersabda kepada para sahabat, "Berangkatlah kalian. Kita akan memintakan tangguh kepada orang Yahudi itu untuk Jabir." Para sahabat pun datang menemui saya di kebun kurma. Mulailah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berbicara kepada Yahudi itu. Maka si Yahudi berkata kepada beliau, "Abul Qasim, aku tidak mau menangguhkan dia." Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bangkit dan berjalan-jalan sebentar mengitari kebun. Kemudian beliau datang lagi kepada Yahudi itu dan mengajaknya berbicara. Namun dia tetap tidak mau. Saya bangkit membawa sedikit kurma yang belum masak. Lalu saya letakkan di hadapan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau makan kemudian berkata, "Di mana tempatmu berteduh, hai Jabir?" Beliau saya beritahu. Maka sabdanya, "Berilah saya tikar di tempat itu." Saya gelarkan sehelai tikar. Rasulullah SAW pun masuk, lalu tidur. Kemudian beliau bangun. Untuk selanjutnya, saya bawakan kepada beliau segenggam kurma yang lain, lalu dimakannya. Kemudian beliau bangkit. Diajaknya Yahudi itu berbicara lagi. Kali ini pun ia tetap menolak permintaan beliau. Maka beliau berkata kepadaku, "Hai Jabir, tebanglah kurmamu dan lunasi utangmu." Jabir melaksanakannya dan Allah kemudian memberi berkah kepadanya. Ia dapat melunasi utang dan masih memiliki kelebihan pula. Demikian anak-anak Abah tersayang, betapa mudah dan ramahnya sikap Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mana Kak Uli? Apa Kak Uli tadi? Oke, lanjutkan ya.
Begitulah ramahnya sikap Rasulullah SAW dalam usaha mendamaikan Yahudi itu dengan Jabir. Beliau makan dan tidur juga dengan penuh kesopanan. Maka tatkala dirasa bahwa beliau tidak bisa menurunkan ketegangan orang Yahudi itu, beliau pun hanya menyuruh sahabatnya melunasi kewajibannya saja. Itu anak abah, keramahan dan kemudahan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Selanjutnya kita lanjutkan kesopanan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sangat santun kepada orang lain. Biasakan anak abah posisinya bobok semuanya. Bobok. Dengarlah penuturan Qais bin Sa'ad. Ya anak abah, ini gambarnya. Itu gambarnya. Ini Rasulullah. Dengarlah penuturan Qais bin Sa'ad. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berkunjung ke rumah kami. Beliau mengucapkan salam. Assalamualaikum warahmatullah. Ayah saya menjawab salam beliau dengan sangat pelan. Saya bertanya, tidakkah ayah izinkan Rasulullah SAW? Jawab ayah, biarkan beliau mengucapkan salam banyak-banyak, karena itu adalah doa keselamatan. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengucapkan salam lagi. Namun karena mereka tidak dijawab, beliau pun berjalan pergi. Saat ayah saya cepat-cepat keluar mengejar beliau dan berkata, "Ya Rasulullah, sebenarnya saya telah mendengar ucapan salam Tuhan, dan saya menjawab salam Tuhan perlahan, agar Tuhan mendoakan keselamatan bagi kami banyak-banyak." Maka Rasulullah pun kembali. Ayah mempersilahkan beliau mandi. Kemudian ayah memberi beliau kain yang telah dicelup za'faran. Rasulullah SAW memakai kain itu dan berdoa, "Ya Allah, berikanlah salawat dan rahmatmu pada keluarga Sa'ad." Ketika Nabi hendak pulang, ayah saya membawa seekor keledai ke dekat beliau dan berseru padaku, "Hai Qais, temani Rasulullah SAW." Saya pun menemani beliau. Tapi beliau berkata, "Naiklah bersamaku." Saya menolak. Beliau berkata pula, "Engkau naik atau engkau pulang saja?" Maka saya memilih pulang. Begitulah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memberi contoh tentang sopan santun yang mulia kepada orang lain. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak berlama-lama mengetuk rumah. Jika salam beliau tidak terjawab juga, beliau lebih memilih pulang. Hadiah terbaik yang beliau berikan untuk orang-orang yang dikunjungi adalah doa. Beliau juga merasa tidak pantas jika beliau naik ke keledai, sementara pengantarnya berjalan kaki. Beliau lebih memilih meminta Qais naik atau pulang sehingga tidak perlu repot-repot mengantar beliau. Begitu anak-anak. Ya. Za'faran itu adalah salah satu wewangian yang ada di desa itu. Selanjutnya apa? Kesantunan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini gambarnya anak abah. Apa gambarnya? Bapak. Bapak. Mana Rasulullah? Ini ya. Tuh. Rasulullah SAW. Ajakan Rasulullah SAW kepada Qais agar naik keledai bersama bukanlah hal yang aneh bagi beliau. Kok keledai? Iya, naik keledai. Rasulullah pernah naik keledai, naik unta, naik kuda juga. Rasulullah pernah apa? Ya nak? Apa
Perang itu ya semuanya udah. Iya, semuanya udah. Membonceng orang yang ditemuinya dalam perjalanan memang sudah menjadi kebiasaan Rasulullah Kita boleh Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya, Nak? Allah aja bilang. Suatu ketika pernah beliau tiba di Mekah. Anak-anak kecil datang berlari-lari menyambut. Wahai sepupu, wahai sepupu. Anak-anak itu adalah cucu-cucu Abdul Muthalib. Maka sambil tersenyum cerah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menaikkan mereka ke atas untanya. Ini dia Rasulullah ngajak sepupu-sepupunya naik untanya. Seru ya, Masya Allah, rindu sama Rasulullah. Kita juga. Kak juga kan? Bang ada di zaman Rasul. Ya Allah, kita rindu sama Rasulullah. Baik, kita lanjutkan ya. Pada lain hari, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sedang naik seekor keledai bernama Afir. Di tengah jalan, beliau bertemu dengan Mu'ad. Maka tanpa ragu, Rasulullah SAW mengajak dan membonceng Mu'ad ke atas punggung Afir. Bukan cuma membonceng, Rasulullah SAW juga biasa dibonceng. Ketika beliau sedang berjalan kaki menuju suatu tempat, seorang laki-laki yang sedang naik keledai menyapa beliau. Orang itu menggeser duduknya agar Rasulullah SAW bisa naik di depan. Silakan naik, ya Rasulullah. Namun Rasulullah SAW bersabda, engkau lebih berhak naik di depan kendaraanmu daripadaku, kecuali engkau bolehkan aku naik di depan. Maka orang itu pun mempersilahkan beliau. Sungguh, saya persilakan Tuhan naik di depan. Anak-anak Abah tersayang, begitu santun dan pelindungnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga jika berjalan, beliau selalu berada di belakang. Dalam perjalanan jauh, beliau mempersilahkan orang yang lemah untuk berjalan lebih dahulu. Jika sedang berkendaraan, beliau mengajak mereka naik atau beliau panggilkan teman-teman orang itu agar menunggunya. Sungguh, tiada sikap yang lebih dibenci beliau selain sikap congkak. Beliau pernah bersabda, tahu Bang Azim congkak? Itu adalah sikap sombong. Dia pernah bersabda, tidak akan masuk surga orang yang di dalam hatinya ada rasa sombong, walau hanya seberat atom. Atom tuh apa? Atom itu molekul-molekul yang paling kecil. Seseorang bertanya, bagaimana dengan orang yang suka memakai baju bagus? Sesungguhnya Allah itu indah dan menyukai keindahan. Allah itu indah dan menyukai yang indah. Sombong adalah sikap tidak mau menerima kebenaran dan mencela orang lain. Allah tidak sombong ya. Demikian jawab beliau. Allah itu maha pengasih, maha penyayang. Baik anak Abah, demikian cerita kita malam hari ini ya. Sekarang kita mulai berdoa tidur. Anak Abah, kita berdoa. Baik, demikian dulu. Mudah-mudahan bermanfaat untuk anak Abah semuanya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.